Tu as 25 ans et 29 ans, 3 chemises et 8 chaussettes, quelques livres que tu ne lis plus, quelques disques que tu n'écoutes plus. Tu n'as pas envie de te souvenir d'autre chose, ni de ta famille, ni de tes études, ni de tes amours, ni de tes amis, ni de tes vacances, ni de tes projets. Tu as voyagé et tu n'as rien apporté de tes voyages. Tu es assis et tu ne veux qu'attendre. Attendre seulement jusqu'à ce qu'il n'y ait plus rien à attendre. Que vienne la nuit, que sonnent les heures, que les jours s'en aillent, que les souvenirs s'éteignent. La nature est là, qui t'invite et qui t'aime. Tu mâchonnes des herbes que tu recraches aussitôt. Le paysage t'inspire peu, la paix des champs ne t'aime pas. Le silence de la campagne ne t'énerve ni ne t'apaise. Ce te fascine parfois un insecte, une pierre, une feuille tombée, un arbre. Tu restes parfois des heures à regarder un arbre, à le décrire, à le disséquer. Les racines, le tronc, la ramure, les feuilles, chaque nervure, chaque branche à nouveau, et le jeu infini de formes indifférentes que ton regard avide quémande ou suscite. Visage, ville, détail ou chemin, blason et chevauché. Au fur et à mesure que ta perception s'affine, se fait plus patiente et plus souple, l'arbre explose et renaît. 1000 nuances de vert, 1000 feuilles identiques et pourtant différentes. Il te semble que tu pourrais passer ta vie devant un arbre, sans l'épuiser, sans le comprendre, parce que tu n'as rien à comprendre, seulement à regarder. Tout ce que tu peux dire de cet arbre, après tout, c'est qu'il est un arbre. Tout ce que cet arbre peut te dire, c'est qu'il est un arbre. Racine, puis tronc, puis branche, puis feuille. Tu ne peux en attendre d'autres vérités. L'arbre n'a pas de morale à te proposer, n'a pas de message à te délivrer. Sa force, sa majesté, sa vie. Si tu espères encore tirer quelque sens, quelque courage de ces anciennes métaphores, ce ne sont jamais que des images, des bons points, aussi vains que la paix des champs, que la traîtrise de l'eau qui dort, la violence des petits sentiers qui grimpent pas bien haut mais tout seuls, le sourire des couteaux où les crabes mûrissent au soleil. C'est à cause de cela que l'arbre te fascine, ou t'étonne, ou te repose. À cause de cette évidence insoupçonnable, de l'écorce et des branches, des feuilles. C'est à cause de cela, peut-être, que tu ne te promènes jamais avec un chien, parce que le chien te regarde, te supplie, te parle. Ses yeux mouillés de reconnaissance, ses airs de chien battu, ses combats de chien joyeux, t'obligent sans cesse à lui conférer l'ignoble statut de la bête domestique. Tu ne peux rester neutre en face d'un chien, pas plus qu'en face d'un homme, mais tu ne dialogueras jamais avec un arbre. Tu ne peux pas vivre en face d'un chien, parce que le chien, à chaque instant, te demandera de le faire vivre, de le nourrir, de le flatter, d'être homme pour lui, d'être son maître, d'être le Dieu, donnant ce nom de chien qui le fera aussitôt s'aplatir. Mais l'arbre ne te demande rien. Tu peux être Dieu des chiens, Dieu des chats, Dieu des pauvres. Il te suffit d'une laisse, d'un bout de mou, de quelque fortune, mais tu ne seras jamais maître de l'arbre. Tu ne pourras jamais
que vouloir devenir arbre à ton tour.